ja Ošenkov annab sellele mängule avavile. Vaatame kohe kiirelt ka koosseisud üle, sest Paide ja Kalju mängude ajalugu on näidanud. Tundub, et on jälle Paide kord natukene palli vallata ja seda liigutada ja kenasti see pall liigub praegu. Roosnup saab löögile ka ja lööb posti sellest olukorrast Roosnup. Tuleb Sidorenkov ka siit andma ja nüüd tuleb siis värava peale, keerab pall. Ja tuleb hästi sealt. Pürg saab löögile. Uche nüüd libastub halva koha peal ja siit kena läbisööt läheb Jedokimovile. Kas sealt tuleb löök ka ja tuleb löök ja tuleb 1-0 Paidele sealt sellest vasturünnakust. Ning Anderoit Valge viib Paide juhtima, kui 28 minutit on mängitud. Anderoit Valge teine värav Premium liigas ja tuleb see väga olulisel hetkel. Sidorenkov. Tuleb palju ära peale hästi ja küttab suurepärase tõrja praegu. Ja uuesti rusikaga palju puhtaks. Sidorenkov selle teise palli pärast võitlemas, aga... Toometilt kauglöök ja lendab mööda. Ja nüüd Uche kaotab selle duelli, õigemini Valge mängib ta seal targalt üle ja Valge saab siit minna. Üks hinda keskel on abi ka veel. Läheb ise veel, nüüd söödab keskele ja sealt kenasti mängitakse ja seal teeb suurepärase tõrja selles olukorras Vitali Teles ja võtab. Sidorenkov teeb vea, aga kuna pall jääb Paidele, siis Ošenkov laseb edu mängida. Roosnup. Pikalt läheb ja läheb karistusalasega välja, läheb silmitsi Telesiga ja lööb ära 2-0 sealt Mark Oliver Roosnup ja Kalju elu läheb veel keerulisemaks. Super soolo Roosnupult ja mees, kes esimesel poolajal kolistas posti, siit lööb nüüd teise ning 62 minutil on Nõmme Kalju jäänud 0-2 kaotusseisu ja ei saanud. Aba popis vakui paremasse äärde. Kalju rünnaku, Nemelo seal. Nemelot tuleb senderdus, tagumisse posti, seal on Purja, kes võtab palli maha, mängib ennast ilusti löögile, lööb ja lööb mööda tagant postist. Salasse sealt veel lükkab sinilait selle edasi, kauglöök tuleb möölit, hirmus pomm, aga lendab üle lati. Ja nüüd Ošenkov vilistab selle kohtumise lõppenuks, Paide linnameeskond võidab 2-0 Nõmme Kaljut. Ärge kuskile kaduge, püüame saada ka kiiret kommentaarid.